Baiklah, video kali ini saya akan ceritakan tentang penunggu di sebuah rumah. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alip Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya akan ceritakan tentang pengalaman peribadi saya sekali lagi tentang penunggu rumah. Jadi sebelum ni saya sudah bercerita tentang pengalaman-pengalaman saya berjumpa dengan hantu dan penunggu-penunggu seperti penunggu di balai raya, jumpa pocong. Tapi kali ini saya ceritakan tentang penunggu rumah. Okey. Kejadian ini sebenarnya saya pelik jugalah. Mungkin masa saya kecil sekitar umur 4, 5, 6 tahun mungkin kemungkinan besar. Mungkin hijab mata saya mulai terbuka. Okey, saya pun tak perasan benda ni. Tapi apabila saya berjumpa dengan entiti-entiti berkenaan, kemungkinan besar lah apabila saya sudah besar ni saya baru tahu yang masa saya kecil dahulu hijab mata saya terbuka. Sebab entiti-entiti yang saya jumpa pada masa kecil dahulu masih menjadi persoalan kepada diri saya sehingga saya dewasa kini. Saya masih hairan apa yang saya jumpa pada waktu itu. Jadi di antara makhluk yang saya jumpa adalah penunggu di sebuah rumah. Jadi apakah yang saya jumpa? Jom dengar cerita ini. Ceritanya bermula ketika saya berumur 4 tahun. Semasa itu saya tinggal bersama ayah dan ibu saya. Dan rumah tersebut adalah rumah perumahan kerajaan. Okey, memandangkan ayah dan mak saya ketika itu guru. Perumahan orang kampung biasanya dia ada beranda. Okey, jadi setiap hari kalau macam petang saya akan berada di beranda dan melihatlah keadaan orang-orang kampung lalu lalang di kawasan perumahan saya. Dan kadang-kadang saya lihat biasanya pada masa saya kecil dahulu orang selalu bawa sapi, kerbau, kambing, okey, haiwan-haiwan peliharaan lah untuk berjalan-jalan. Jadi saya selalu berada di beranda, main di kawasan beranda. Dan satu hari ketika saya berada di beranda, ketika saya berada di beranda rumah, saya melihatlah ke depan masa tu siang, okey. Dan apabila saya toleh ke bawah begitu, saya melihat ada satu makhluk, dia macam monyet. Dia tengah bergayut di rumah, di beranda saya. Okey, di beranda saya dia tengah bergayut. Saya pelik lah. Nampak dia seperti macam haiwan, tapi dia lain lah. Okey, dia tidak berbulu. Dia seperti kulit daging, kulit daging terbakar. Tangannya panjang dan berwarna merah lah seperti daging. Saya pelik lah, siapa pula bergantung di beranda saya ni? Okey. Dan saya pandang, saya pelik lah, haiwan apa yang bergantung kan? Saya perhati betul-betul. Adakah monyet? Okey, adakah monyet? Saya tengok bukan juga monyet sebab dia seperti kulit daging. Kau bayangkanlah kan kulit kita ni tanpa kulit dan dia hanya daging saja. Begitulah. Okey. Dan daging dia tu seperti daging terbakar. Dan dia kepala dia botak. Okey. Dan saya perhati. Tiba-tiba di makhluk berkenaan memandang saya. Okey. Dia macam begini. Dia toleh. Dan bila dia toleh, mata dia bulat. Okey. Dan hodoh lah. Muka dia sangat hodoh. Saya terkejut lah. Dan saya rasa dia pun, makhluk tersebut terkejut apabila dia melihat saya. Dan kami sama-sama terkejut lah. Saya terkejut. Apa benda ni? Saya masih segar dalam ingatan saya benda tersebut melihat saya. Dan saya pelik, apakah benda tersebut? Jadi apabila dia nampak saya, masa tu sama-sama bertembung mata lah. Saya pun, apa benda ni kan? Saya pun undur. Saya, apa benda ya? Saya pun masih heran. Dan apabila saya lihat, benda tu masih ada, bergantung. Dan semenjak hari itu saya dapat melihat benda tersebut tergantung setiap hari.
Tapi saya hanya boleh lihat ketika saya berada di beranda. Apabila saya turun rumah, tidak nampak benda tu. Tapi apabila saya naik beranda sekali lagi dan lihat ke atas, benda tu masih ada. Dan benda tu sentiasa ada setiap hari ketika saya berada di beranda. Dan benda tersebut saya tidak ceritakan dengan ibu bapa saya. Ya. Dan benda tersebut menjadi misteri kepada saya sepanjang saya tinggal di rumah berkenaan. Dan pada satu hari, ketika saya turun ke rumah, saya lihat bawah kolong rumah saya. Dan saya lihat benda tersebut tidak bergantung, tetapi dia tengah bermain di bawah kolong rumah saya bersendirian. Saya pelik. Akhirnya benda tersebut turun. Saya heran dan saya tegur. Masa tu budak-budak kan. Saya cerita ni sebab benda tersebut masih segar di ingatan saya dan saya tidak dapat lupakan sampai saya sekarang lah. Jadi saya heran, benda tersebut dia macam membongkok lah. Dia macam dia tengah bermain tanah. Jadi saya tegur lah, tapi dia tidak peduli. Dan saya tegur sekali lagi, Oi, siapa kau? Saya cakap begitulah. Sialah, budak-budak kan, 4 tahun, mana tahu apa-apa. Saya fikir dia tu macam haiwan lah masa tu. Saya tegur, Oi, saya panggil, apa kau buat? Akhirnya, masa tu tengah hari, akhirnya keberapa kali saya teguran saya yang entah keberapa kali, akhirnya dia menoleh saya. Dan bila dia menoleh, muka dia sangat bodoh. Saya terkejut lah oleh kerana siang hari, jadi saya berani sedikit lah. Dan saya cuba mendekati makhluk tersebut. Saya cuba mendekati. Kalau sekarang saya dekati memang saya tidak berani lah. Tapi masa kecil tersebut saya masih kanak-kanak, masih penuh dengan persoalan. Apakah benda tersebut? Jadi saya beranikan diri lah pergi dekat benda tersebut. Bila saya pergi dekat, dia lari. Jadi saya kejar. Sampai satu masa kita ada tiang rumah kan. Tiang rumah. Apabila dia lari begini, sampai satu tiang tutup, dia terus hilang lenyap. Jadi saya kejar sampai ke tiang tu, dia hilang. Jadi saya pelik, mana dia? Mana benda tu hilang? Dan bila hilang lah, di situlah saya mula takut. Saya lari balik semula naik ke atas rumah. Dan perkara tersebut saya tidak ceritakan dengan mak ayah saya. Jadi begitulah, setiap hari benda tersebut saya lihat kalau saya berada di beranda dan dia tergantung di beranda rumah saya. Sehinggalah ayah saya dipindahkan ke sekolah di kawasan bandar. Dan jadi selang beberapa tahun, akhirnya ayah saya dapat penempatan baru, untuk mengajar di sebuah kawasan kampung, jauh daripada kampung yang pertama saya lah. Jadi kami sekeluarga ikut dengan ayah saya dan tinggal di perumahan guru berhampiran sekolah ayah saya. Jadi saya tidak terfikir lagi lah benda tu yang bergantung di beranda. Saya tidak peduli lagi. Jadi beberapa, saya rasa lama sudahlah tinggal di rumah berkenaan. Tiba-tiba saya terfikir tentang makhluk yang bergantung di beranda rumah saya yang pertama. Jadi saya fikir, adakah benda di beranda kawasan rumah baru ni? Itu saya terfikirlah. Jadi saya nekat untuk melihat beranda di rumah baru tersebut. Rumah baru tempat yang kami tinggal lah selepas ayah saya pindah. Dan apabila saya sampai di beranda rumah baru saya cuba jenguk sekali lagi ke bawah beranda saya. Dan apabila saya jenguk, guys, benda tersebut masih mengikut kami, guys. Saya heran, apakah benda tersebut? Dia masih bergayut. Dan apabila saya melihat beranda tersebut, saya melihat bawah dan dia pun memandang saya. Dan dia pun terkejut, saya terkejut. Bila saya nampak, apa benda ni mengikutnya? Dan di situ saya mengadulah dengan mak saya. Saya cakap, mak, ada orang ikut kita. Saya cakap dengan mak. Tapi itulah, ya biasalah kalau mak ayah kita, kalau kita beritahu pun, memang bila lihat benda tu, memang benda tu hilang lah. Jadi mereka tidak akan percaya. Dia kata, memanglah kanak-kanak, biasalah kan. Jadi benda tersebut menjadi persoalan. Dan hari-hari saya akan lihat benda tersebut masih lagi bergayut di beranda berkenaan. Tapi kalau turun rumah tidak nampak. Tapi kalau di beranda, yes, saya akan nampak. Dan setiap hari saya akan nampak benda tersebut tergantung. Saya kurang pastilah sama ada jin ke, penunggu ke, saka ke. Saya kurang pasti benda tersebut apa yang ikut.
Sehingga kan sekali lagi ayah saya dipindahkan lagi di satu kawasan persekolahan lagi. Jadi sebagai anak, saya ikut lagi keluarga saya untuk pindah ke sebuah lagi sekolah perkampungan. Memandangkan ayah saya ini guru besar kan, jadi ikutlah. Dan apabila sampai di satu perkampungan lagi, dan sekali lagi kami tinggal di perumahan guru, dan sekali lagi saya terfikir tentang makhluk berkenaan. Makhluk berkenaan. Dan kali ini saya berdebar-debar. Inilah kali pertama saya berdebar-debar untuk melihat sama ada makhluk tersebut masih ikut ataupun tidak. Dan apabila saya sampai beranda, biasalah rumah zaman dahulu mesti ada beranda, rumah-rumah kampung nih. Dan perumahan guru pun mesti ada begitu. Dia tidak ada rumah yang berletak seperti sekarang. Rumah beranda dan mesti ada bawah kolong. Rumah kayu. Apabila saya sampai ke beranda rumah, saya perhati. Bila saya perhati, tidak ada. Benda tersebut saya sudah tidak nampak. Saya sudah tidak nampak makhluk tersebut sehinggalah ke hari ini. Dan benda tersebut menjadi persoalan kepada diri saya sehingga hari ini saya kurang pasti apa yang saya lihat. Dan saya kurang pasti apa benda yang bergantung di beranda rumah saya. Tapi peristiwa tersebut masih segar dalam ingatan saya. Dan mungkin dewasa ini barulah saya tahu mungkin itu adalah jin ataupun hantu.